It's Jongi! What's happening? Hey, do you feel like we're being watched? I mean, they're not even trying to not. It does not come with the territory of gain. It does come with the territory of gaining notoriety. Maybe, but if Zhao Cho is still okay, they wouldn't attack us, would they? Maybe, but it kind of feels like they're gonna strike any minute now. What if they do? Well, we fight back. That means Cho is in trouble. The problem is, how do we find out? Oh, that's easy. We just keep walking. Great. Ew. We gotta rescue Shorts. Yeah, they are wearing sunglasses. Huh? Maybe I need to double check, but Shorts is your boss, isn't he? You've got outdated intel. Things have changed in the last few hours. Huh? Remember John Ichiban? Yeah, the one that licked your armpits? He's a pervert? Yeah, he's got an armpit fetish. Oh, not even the Gomijir knew that. Get on our level. What's all the chatter back there? My bad. Anyway, what do you mean about Cho not being the boss? Laoma is the boss now, and he's put a price on your heads. How much? 100 million per person. That's enough to turn an upstanding guy like me into a murderer. Yes! Holy shit! How many hits was that? How many times did he hit that guy? He's never leaving my party. I think I'm gonna go back and bond with Jongi. We need to kick his ass, please. Oh, heading home already, Zan-san? Look at him, bald. Come on, stay a while. He's about to pee his pants. Why do you guys keep coming after me? Excuse me, you came after us? Oh. What happened to Cho? He's being held prisoner by Lao Ma in Xinjin. So he's still alive? Yeah, Lao Ma wants Cho to give up all his assets. You know, all the hidden cash and stuff. He wouldn't want to miss out on that. Is he torturing him? Probably. This is worse than we thought. Yeah, but now that we know, we've got no choice but to find him. Let's hurry. What's wrong with being bald? Well... there's a few things. But that would be mean of me. I'm just kidding. There is nothing wrong with being bald. This is actually a good location for us to take a picture, eh? Hold on a second. Ichiban. Jongi, strike a pose! Sir, strike a pose. Jongi, the pose! Okay, I'm gonna go on your face. Hi. He's so cute. We've been expecting you. Welcome to Xinjin. I was instructed by the boss to be a gracious host. Oh. Your boss, as in Mabuchi? He's old news now. I want to talk to Shorts. Yeah. That won't be possible, unfortunately. Is that so? So much for being a gracious host. Just means we'll have to take Shorts back with us ourselves. Let us through. I can't do that either. Come again? Okay.
I was expecting a fight anyway. Yo, we got trouble. Watch out. Our group of guests, our bounty, has arrived. Let's serve them our killer full course. Wait, the music is good. Okay, we good. Where are you going, sir? He's getting away. Let's go after him and make our way up. It's safe to assume Schwartz is being held captive on the top floor. Good call. Let's hurry and get him out of there. Here. There. Same shit. Hello. Wait, this is similar to... Is it Kiwami? Lao Kalong? That you go like through the kitchen. What was that laugh? It would seem this chef's practice more than the culinary arts. It's been a while since we had fresh ingredients. We'll saute you and serve you to the boss. No, you won't. That's disgusting. Is that here? Whoa, okay. There's a tiger. Don't tell me. A tiger? What the hell is up with that? This floor serves our VIP guest. The tiger is my pet and also acts as part of our service package. Service package? A dining experience where our VIP guests watch a hungry, man-eating tiger go berserk. All while they indulge in our finest Chinese cuisine. It's one of our more popular services. Reviewers rave about how they can't get enough of the thrill and sense of superiority it offers. So your guests are just as sick as you are? Gross. I'm reluctant to host such ignorant minds on this floor. But I suppose since you're here now, I'll serve the main dish myself. Get ready, guys. Oh, brother. We really... And we're gonna beat the tiger! Adachi! They're not supposed to be there! Good times when we could like fist fight a bear. Nah, we don't need Sayajima or Kiryu at the moment. We're good. Our team can do it. Thank you. Our team is great. I hope all of this is happening in Ichiban's imagination, by the way. Like, oh wow, that's a lot of cash. Yo, Mabuchi. お前らは直接この手でやらなきゃ収まらねえと思ってた。その割には俺らの首に賞金かけたって聞いたぜ。部下に丸投げしてたんじゃねえの。うん。蝶はどこだ。この建物にいる。今んとこはな。あ？今んとこ？ もうあの世に生きかけてる。なんだと。よう、わしらも手加速か、マブちゃん。You lost to me, bitch。いいえ、結構です、石尾田さん。我々も安く見られるわけにはね。あなた方とはあくまで五分で、杯買わさせてもらいたいと思ってますんで。ラオマーの周りにいるのは手だれです。 ナウテの殺し屋たちで、ハンピン・リューマンの切り札と言っていいでしょう。へえ。さらに奥に控えてるのは近江連合の方たちです。となるとですね。分かった分かった、いいよもう。
半端ねえ状況ってことだろ。でも何聞かされたって関係ねえ。俺らが逃げりゃ蝶は死ぬ、それだけ分かってりゃ十分だ。 It started raining. そう邪険にしないでください。カスが一番やな。踊れが初対面で慣れ慣れしいな。あんたは荒川真澄中心山に椅子ぶんどられて恥さらしとるもんや。OK。 何？おう天道な、見た顔やろ、あのモジャ頭。イーステンド、オッケー。大工がチャカぶっ放した男や。それが今じゃピンピンしとる。はあ、わしら大工の隠し事を見てもたんかもしれんの。カスガ、やつが天道だ。頭補佐の最後の一人。元ボクサーってやつか。確かにいい言い方してんな。Oh yeah, he was a boxer.What is up with your little mustache? お二方はそちらでくつろいでてください。これから一つ余興を楽しんでいただきます。何か訳ありみたいだな。口が聞ける程度には生かしとく。あとはたっぷり時間をかけて可愛がってやろうな。He doesn't have eyebrows. 最後にお前らが言うセリフは何になると思う？ずいぶん気持たせるんだな。へえ、早く殺してくださいだ。Sir, shut up. Let me see. What does he do? Fine. Let's call the baby. こいつに決めた。デリバリーよろしく。If you guys have never seen the baby, that's the baby.ミルクかな、おもちゃかな、ご機嫌悪いのかな、すすめちゃん、一緒に遊ばないのかな、どうしたの、お腹空いちゃってるかな。してみろ。 Oh brother.The man died. Holy shit. I think Adachi would probably do more damage than Eddie, though. No! That was not what I was. Never mind. It's fine.余興は終わりだ。次はてめえらだ。Is everybody gonna fight me? I don't think. Hi. ふらついとる下級ランカーとチャンピオンが同じリングに上がれるかいな。You don't look like a champion, sir. Yosuke Tendo.オウミの治れになる。You look rough. おもろいのが出てきよった。わしら喧嘩相手がおらんようになって久しいさかいの。He did his eyebrows though. This man. Nintendo. 俺らを見逃したこと。後で後悔するぜ。一番 don't give him ideas。そいつは楽しみや。What's up with his hair going like on his cheeks? No, he's not Yuji's clan's successor. Absolutely not. 飯食う時、一番うまいもんを最後まで取っとくタイプや。Oh yeah, we know who this is. Ishioda. アホやであいつは。そないな真似したら他のもんに食われるがな。肩慣らしはもういいよな。みんなバカ野郎、喋らせんな。余計な体力使っちまうじゃねえか。コミシェルの人、奥の手とかあるなら今出して。おう、使える男頼むよ。
私に頼らずとも、あなた方はまだ切り札をお持ちのようですよ。ナンバー Wait a minute, what? Wait a minute, is number back? No, I'm gonna cry! Please! だから無茶しすぎなんだよ、お前は。もうお前らと一緒に面倒に巻き込まれるのはごめんだと思ったけどよ。Well, I thought he was never gonna appear again. すっきりするどころか。どうでも気になっちゃってよ。Wait a minute. ナンバーだから、I'm stupid. 手伝わせてくれよ。Oh no! ナンバーナンバーなんちゃ、 I thought he was gone. 全然かっこよくねえぞ、この野郎。どこ行ってたんだよ、ちくしょう。なんや、おったんか、悪い。また裏切んのか。さすが嫌なとこズバッとついてくるぜ、本職のヤクザは。でも、これは裏切りなんかじゃねえ。俺はもう迷わねえ。はあ、悪いな、みんな。今日は俺の日だ。たく、まとめてやってるわ。I thought Namba was gone. Namba よ、俺らと離れている間にちゃんと成長してきたんだろうな。成長？ Oh yeah. こういう風に合流するときは、だいたい成長して強くなってたりするのがお約束だろう。なんだよ、そのお約束って。まあ、俺も手ぶらじゃカッコつかねえし、新しい技くらいは考えてきたぜ。うん、マジか。私の番です。He's not part of my team. Oh no, he is part of my team. Wait, he kicked Saeko out. What is this? Huh? What? Excuse me? Everybody died. Everybody dead. Let's go. That's beautiful. That's great. We're actually doing really good.Holy shit! Jongi is gonna give the last hit again. Holy shit! You're good, Namba?お前のおかげで命拾いしたな。何回目だっけ？数えちゃいねえよ。なあ、ナンバー、あんたこの後予定は？え？ついでと言っちゃなんだけどよ、もうちょい手伝っちゃもらえねえか。 Stop, shut up. できれば助けてくれよ。俺にはあんたの仲間の助けがいるんだ。Stop talking. They need to shut up. They need to stop talking ever. No cutscenes anymore. こんな俺を仲間だってまだ呼んでくれんのか。Stop. あ、当たり前だろ。I fucking hate them both.
連中だな。おお、随分上からじゃねえか。マジで、マジで。Fuck this game。しょうがねえ連中だよ。相変わらず素直じゃねえな。うるせえよ。ドイル。確かにしょうがねえ連中だけど、お前の仲間だぜ。頼むぜ。ありがとう。おかえり、なんちゃん。なんだお前、泣いたのか。え？This is my favorite scene. This is my favorite scene in the entire game. My brother said you treated him well. As he should. His stay with the Gomijuro was made as comfortable as possible. Hey, shouldn't you be apologizing? You locked his brother up for 6 months. He probably does not have to, actually. My brother was actually saying that he's going to ask the lady who was his chaperone in Gomijuro to marry him? What? Say what? Huh? For real? So, considering how happy he is, I guess it's kind of hard to stay mad at them. His freedom may have been restricted, but that does not mean we didn't treat him as an honored guest. Huh. Oh, come on. Oh shit. Shorts is still locked up too. Where is he? Looking for me? Oh my god, he appeared out of nowhere. Hello. You good, sir? Hey, Shorts. Oh god, he is messed up. Are you okay, man? Do I look okay? I've never gotten my ass kicked that hard in my whole life. I should not be laughing. But you made it here on your own. Yeah. I wouldn't say that. Follow me, Kasuga-kun. I've got to introduce you to someone. Sorry, but I've got to restrict this to just Kasuga-kun. Don't worry, we won't be long. I shouldn't be laughing. Wait a second. Picture! Family picture! Wait, how do I do family picture if like... Oh no, I can't fit everybody in the family picture! Oh no! Family pic- No! I can't fit everybody in the family picture because of Ichiban's hair! Kasuga-kun... Kocchi. Why he talks like this? Dare da yo? Ore ni awasetai tte. Kasuga-kun... Omae no mukashi no shiriai da tte sa. Tada...春日君以外の人にはまだ顔見られたくないらしい。そいつがあんたを助けてくれたってことか。まあね。と言いつつその人も近江連合なんだけど。名前は聞いてない。教えてくれなかった。会ってみりゃ全部わかるか。Okay. そういうこと。 Who the heck? え? Hi?お久しぶりです、兄貴。Wait a minute! He's back! 君、ミツ、おい、無事だったのかお前。無事と言っていいもんかわかりませんが、兄貴に比べりゃマシだと思いますよ。どうしてたんだ?俺、むしろ出てからわからねえことだらけだ。チョコボー。最近親去ったわ。めったには会えません。雲の上の人ですから。So he's on the alliance now. そうらしいな。それでも俺は今も荒川組の組員です。近江連合にはなっちまいましたが。お前も近江なのか。長さんを助けたのは俺の独断です。バレりゃ始末されます。じゃあ、俺とこうしてるのはやべえってことか。That's obvious. ここで話せることは多くありません。
ただ一つだけ兄貴のお耳に入れときたいことが。え？荒川のおやすさんはそう遠くないうちにある博打を打ちます。その時には一人でも多くの味方が必要になります。一人でも多くの味方って？これ以上はまだ話せません。すいません。ミツ、また連絡させてもらいます。 I cannot tell if Arakawa is a bad guy or if he's a good guy or whatever the fuck he is. I just know that I wanna punch him in the face and then ask questions later. Okay, it's not anymore.アンピン・リューマンはこれからどうなるんだ。春日君も結構酷なこと聞くね。マブチのおかげでもうぐっちゃぐちゃだよ。肉の壁はすっかり穴だらけ。オウミがその気できたらもう持たないね。そんなにひどいのか。ああ、すぐに立て直さなきゃマジで終わり。ところがボスがこんななりじゃねえ。見てるだけで痛そうだよ。だから俺は総帥の座を降りようと思ってさ。はえ、ハンピン・リューマンにとってボスが誰かは大きな問題じゃない。何よりも大事なのはうちの部下たちに安心できる住処があるかどうかってこと。わかるでしょ。ああ、ハンピン・リューマンができた時の話は聞いた。でも今の俺にはそれを用意できるだけの力がない。もともと人をまとめるのは柄じゃない気してたんだけど、俺親父が先代だったからさ。ちょっと待てって。じゃあ次の総帥って誰か当てはいんのか。一人タフでずぶとそうなのがいる。春日君も知ってるよ。ほう、誰だよ。ソンヒさん。はあ、ソンヒってハンピン・リューマンのボスにコミジュルガか。今日まで狭い壁の中でリューマンとコミジュルは水と油だったけど、その壁が崩れそうな今、お互いに背中預けなきゃ自分たちの居場所は守れない。 Make sense。 それが納得いかないってうちのメンバーはさらに去っていくだろうね。仮にそうなったとしても偉人さんは大きく体制を見直す時だよ。なるほど、ちょっと見えてきたぜ。おお、何が？孫悲がハンピン・リューマンを束ねりゃ、アジトを焼かれたコミジュルにも居場所を作ってやれる。あんた自分の部下だけじゃなく、コミジュルの連中も助けてやりたいんだろ。春日君ってさ、野暮なことまで全部口にしちゃうのな。あんた、いいやつだよ。器もでけ。俺が見込んだ通り。だからやめろって。でもまあ、偉人さんはお前らに大きな借りができたよ。清流会も感謝してると思うね。清流会か。なら、あの会長からはちょいと貸しを取り立ててやるかな。あ？貸しを取り立てるって？だが俺はこの偽札をお前に持たせた人物に心当たりがある。あの人には聞きてえことがある。今の俺らになら話してもらえそうな気がするんだけど、あんたどう思うよ。おお、いけると思うね。案外抜け目ないじゃん春日君。じゃくれぐれも星野会長によろしく。Oops. Hey, why did it move? Why? Why? Since, for how long was I muted? I agree. Takabe の頭から会長と差しで話してもいいと許しをもらいました。ああ。聞いてるよ。今日お前らが何をしてきたのかも全部な。
よくやってくれた。今俺がこうしてられんのもお前らのおかげで。Right. 清流会は無事だったんで。無事とは言わん。組の二三割の人間が家を出て近江の側に着いた。残ったもんにもわだかまりが残ってる。異人町の三す組がまがいもんだったと聞かされちゃうな。オフ。ハンピン・リューマンの長は孫妃に総帥の座を譲ると言ってました。Well, how Shorts is doing? それも聞いてる。何でもお見通しですか。そう遠くない未来を見ることもできる。いずれ清流会は近江連合の傘下に入ることになんだろう。Right. え？この町のグレーゾーンにしか居場所を持てなかった人間には肉の壁こそが頼みの綱だ。だが肉の壁が崩れかけている今、彼らには死活問題が訪れる。荻窪豊が神通力を失ったと、そういった噂が政界に流れ出した。都知事がそれとなく広めてるそうだ。敵ながら手際がいい。若が長年にわたる幹事長の偽札ビジネス。そいつが世に出りゃ民事党は吹っ飛ぶだろう。だから知事はこの件で口を紡ぐ代わりに荻窪の後釜に収まることができる。あの若さで幹事長とはな。よくわかんねんですが、幹事長ってそんなに偉いんすか。幹事長の役割は選挙の指揮と勝利だ。今の青木亮になら思いのまま候補者名簿を作れる。つまり日本の与党を、この国を好きなようにできる。この国を好きなように。だから奴の次の一手は総理に解散総選挙を迫ることだ。So that was it? Oh. 解散総選挙？バカな。このタイミングで。総理、荻窪先生に頼れなくなった今、さぞ不安をお感じでしょう。ですが私にはあの人よりも総理をお支えできる力があります。 This is not the same man. 今総選挙となれば議席の3分の2以上を確約しますよ。何か具体的な策があるのかね。民事党が弱い選挙区にはブリーチジャパンの支部長たちを立てます。どの地域でも彼らは強い支持を受けています。何よりこの私が後ろ盾ですから、我が党の圧倒的勝利であなたの個人的な政治悲願も叶うでしょう。おお。総理は今ご自身に党内の求心力があるとお思いですか。荻窪先生の後ろ盾もなく。答えにくい答弁は議場でだけにしてほしいね。私を幹事長にした上で解散総選挙、それが飲めなければ荻窪先生の裏の仕事が世に出ます。現政権どころか民事党も消し飛ぶでしょう。いや、しかし都知事が幹事長を兼任した前例など、何より年齢が若すぎる。なら私を止められる年寄りを連れてくればいい。もちろんそういう人がいればの話です。I can't take him seriously. どこかにいらっしゃいますかね。I'm sorry, I can't. After like that joke that he made, the itchy bad joke, I cannot take this man seriously ever. 肉の壁を崩したのは青木亮の野心だ。近江連合を動かし、真淵を操った。それをやれるのが今の青木亮の力だ。いや、荒川正人だったな。
In the end, the young master has his whole town in the palm of his hand. Gotta beat his ass. Blood is being spilled because an outsider interfered. We gotta beat his ass too, but is Arakawa some really part of that? The Arakawa I know? Ichiban, what the- Kasuga. Ima omae ga koto no kachou ni iru no wa meguri awase ni sugin. What the fuck? Soap no tenchou ga shinda toki, その場に居合わせたのは偶然だった。そう思うよな。I disagree with you. はい。I'm leaving. そうですね。だが、お前が偉人町に流れ着いたのはおそらく必然だろう。え？どういう意味で？いつかの偽札、今あるか？He keeps it still in the same pocket? What? 会長はこれを誰が俺に持たせたか知ってるっておっしゃいましたよね。ああ、その偽札を持っていることができた人間はこの世にただ一人。誰なんです、それは。荒川真澄だ。おやさん？いや、でも俺はそのおやさんに撃たれて。ああ、お前は荒川に撃たれた。だが荒川はお前をこの町に運び込ませるために撃ったんだとしたら？え？その偽札はこの俺への紹介状だ。もしもお前が俺の元にたどり着いた時、春日一番が荒川真澄の身内だとそう知らせるためのな。Then he should have used rubber bullets. 紹介状って、なんでそんなやり方を。俺の見立てじゃ、青木亮の野心とはまた別の動きが荒川にはある。別の動き？それ一体。そこまではわからん。だがそれを紹介状として使ったのならよほどの事態だと察するがな。会長、あなたと大家さんとはどういう。そいつは長い昔話になる。だがその話をするのにふさわしい場所はここじゃねえ。平安楼だ。平安楼。俺と荒川との因縁は全部あそこから始まった。Where is this? 北京ダッグが好物らしいな、あいつは。ええ。明日のランチでお前にも食わせてやる。席を予約しておこう。It's always the Yamazaki duck. Always.The only moment that they needed to use a rubber bullet, they used a real bullet. Like, what? Hey, yeah. Did he fall asleep with his suit on? Share intel with the party? Okay, sure. Nah.You're good to talk, Ichiban. After hearing what you said about Chairman Hoshino earlier, there's something I'm curious about. Huh? Lay it on me then, I guess. Well, remember how he said it was not chance that you came to Ijincho? Ah. Yeah, something like that. Well, while you were bleeding out from a gunshot wound, I was working my ass off to find the tools to treat you. I doubt you remember. Nah, you know my gratitude is deeper than the oceans for that. Well, I think the part you want to know is the one who told me to treat you was none other than the chief. Huh? Huh? I mean, it was the middle of the night. I was asleep, of course. Oh, the chief? Like the leader of the guys? The chief and a few guys came to me in a panic and asked me to fix you up. But now that I think about it, why would they care? I mean, you said so yourself that they didn't want trouble in the camp. What's that supposed to mean?You don't need a motive to save a dying man, do you? If you were one of us, sure. I would have done it, no questions asked. But getting involved with a shot Yakuza?
That's asking for trouble. If they really wanted to save you, why didn't they drop you off at a hospital or call an ambulance? But the chief wanted to keep it in-house. Right. So I think the chief must have had a reason he wanted to save you. A reason we still don't know. I guess he might... I think it relates to what Chairman Hoshino was saying about you being here is not just chance. Oh. Think there's more to the chief than we know? Well, every hobo has a secret or two he's hiding. If you've got time before your pecking duck date, maybe talking with the chief would be a good idea. Sure. So we're just leaving? Alright. Sonjo. Huh? うちの相棒が気になっていることがあるってんで来ました。俺がここに運び込まれた時の話です。あの日あんたが一番を見殺しにしなかった理由、そして病院に運ぶでもなかった理由、もしよかったら話しちゃもらえませんか。そうか、わかった、話してもいい。どうせもう潮時だろうからな。潮時？ああ、このホームレス街には昔から秘密の取り決めがある。ここで村長と呼ばれるまとめ役に代々引き継がれてきた掟だ。掟？そりゃどういう。不定期に運び込まれてくる死体の処理だよ。え、死体の？それを運び込んでくるのは荒川組ってカムロ町のヤクザだ。見返りに俺たちはいくらか握らせてもらう。Excuse me? 荒川組ってマジっすか。でも昔からってことは登場会の時の。詳しくは知らん。ただそういう仕組みができてた。俺がここに住み着くずっと前からな。処理する死体はいろいろだ。撃たれたのやら刺されたの殴られたの、どんなんだろうがゴミの山の下に穴掘って埋めちまう。何体埋まってるかは知らん。バブルの頃は月に一度はあったらしい。 In the 80s? 俺が村長になった後も3人運び込まれてきた。殺しの荒川組か。ただし運ばれてきたのに息があった場合はさらに裏の取り決めがある。いや今までの話も十分裏でしょ。運び込まれた人間に息があった場合は死んだことにして救って逃がす。え、なんでそんなこと。自分を死んだことにしたいって人間はいつの時代にもいるもんだ。借金で夜逃げしたいやつ、組織に狙われて逃げているやつ、そういう連中をここに送り込んで死んだことにして逃がしてやる。もちろん代わりに金は取るんだろうがな。とはいえ荒川組にしたってバレちゃまずい仕事だ。だから滅多にないケースなんだがな。じゃあ俺の場合も。その取り決めがあったからあんたは俺を助けてくれた。そういうことだ。俺を運び込んできたのはどんなやつでした。荒川組のもんだろうが俺もそんなのまで確かめやしない。そいつは車のトランクから血まみれのお前さんを下ろして、そして相場通りの金を俺に握らせるとすぐに帰ってった。最後まで一言も口を聞かずにな。But how Arakawa would know that he would survive the gunshot? Because he was bleeding, right? He was bleeding a lot. すまねえな、イチ。Even if like 死んでくれ。He didn't shoot to kill. He potentially could have. 頼んだぞ、イチ。え？なんだ今の。So that's still not a good thing at all. おやさん、俺を撃
撃った後、何か言ってたみたいなんだよ。 It makes no sense. 頼んだぞ、イチって。なんだそれ。いや、確かに言ってたんだ。夢じゃねえと思うんだがよ。よう、一番。希望を持つなとは言わねえ。だがな、お前がここに来た時、マジで生きるか死ぬかの瀬戸際だった。Yeah, he was almost dead. ちょっとした行き違いがありゃ死んでたはずだ。お前が荒川のことを信じたくなってるのはわかるけどよ、俺にはちょっと。それでもおやっさんは俺を撃たなきゃならなかった。会合に来てた。他の極道たちの目があったから。一枚ん？Bro. いや、なんでもねえよ。忘れてくれ。He's so positive that he wants to believe that Arakawa had the best intent ever. Bro, Ichiban, it's about time to go to the Heian Tower. You've got lunch plans with Chairman Hoshino, right? Yeah, he was just in a silly, goofy mood. Are we gonna finally get the... 先にやらせてもらってるよ。いいんですか、ごちそうになっちゃって。お前がおごってくれんのか。そうしたいですけど、支払いはこれじゃまずいですもんね。 We have money though. どうやらゆっくり飯を楽しむ気分じゃないか。うまい北京ダック、俺にも気持ちよく食えるようにしてください。あなたとおやっさんがそういう関係なのか。俺に気持たせたのはあなたですよ。異人町の偽札は戦後間もなくから人知れず作られていた。先代の清流会と半品流マン、その一握りの幹部だけが知る極秘の事業だ。Yeah, we already heard this. その他に何人か偽札の運び屋を雇ってもいた。But didn't we hear this story already, though? 運び屋。そのうちの一人が旅回りの役者だった男、荒川敏夫だ。Well, he's dead. そいつは荒川真澄の父親だ。Wait, that's why he died? え？ある時彼はトランクいっぱいに詰めた1億あった偽札を紛失してしまったと言ってきた。そいつはどんな理由だろうが許されることじゃない。清流会は他の運び屋たちの手前、けじめをつけなければならなかった。だが偽札のことを知る人間は一握りの幹部だけだ。けじめを取るにしても組の下っ端に任せることはできなかった。だから先代はいずれ組の跡目になる俺にその役を命じた。Oh. ってことはまさか。Oops. 会長。そうだ。つまり俺は荒川敏夫を、荒川真澄の父親を殺した人間で。Then why are you in good terms? 荒川敏夫と個室にいたのが誰かはことの直前まで知らなかった。それがまだ14の息子だと分かった時にはもう引き返すことはできなかった。殺された親を最初に発見するのがその子になる。Oh, that's him? そう分かっててもなおだ。The hell? Bald?後で知ったことだが、偽札が紛失したのは荒川敏夫の妻とその愛人が盗んだからだった。二人は海に沈んで消えた。死体も上がっちゃいないがな。じゃあ大家さんは両親を。
一度に。ああ。That's great. そして座長を失った一座もその後解散。荒川真澄は役者仲間数人と流れ者になった。What chapter are you on, Tony? 何者も頼らない彼らが生きるには極道にでもなるしかなかったんだろう。東京のカモロ町でな。So that's why Arakawa-san became a yakuza. Hardly had any choice. Hmm. I mean, you did, Ichiban, but you decided to become a yakuza. And you were a terrible yakuza, to say the least. Like, I'm sorry. Arakawa が入ったのは、登場会の枝で氷川光さんって組んだ。He is terrible. ずいぶんきついとこだったらしい。殺しも平気で請け負うような組だったみたいだからな。だから氷川光さんはしょっちゅう死体の処理に追われていた。マジですか。荒川真澄も当然それを手伝わされたわけだが、ただその死体の始末に彼はわざわざ横浜の偉人町のホームレス街を使うようになっていった。え、東京の組なのにどうして。少しでも横浜に来る機会を増やすためだ。Understandable. そうすれば父親が殺された町で犯人を探すことができるからな。Does he know? そうか。その時から親父さんは偉人町のホームレスと死体の始末を。荒川は偉人町に通っては執拗に前科者や極道の顔を探し続けた。たった一つの手がかりを頼りにな。Your bald head. あの日一瞬だけ見た怪しいボーイの顔、それだけをひたすら追い続けた。That too. そして事件から7年が経っていたある日、俺の元にこの平安楼への招待状が届いた。差出人は荒川真澄。素性を隠す気もないその手紙に、俺は逃げられるもんじゃないと悟って。That's why he grew his hair. だから、ボディーガードも誰もつけず、俺はたった一人で荒川からの招待に応じたんだ。一人で。でもそれは危ねえだろうな。きっと殺されるだろうと思ったさ。I can only hear Ishin when he speaks, dude. どの道ろくな死に方はできんかんようだ。あの時の子供に殺されるのならいくらかマシなんじゃねえかってな。俺にとってあの殺しは喉に刺さった小骨みてえに引っかかってずっと消えなかった。今お前の座ってる席に荒川も座ったよ。ここに。まだ二十歳を過ぎたかどうかってその目はもう何人も殺めてすさみきっていた。そして俺はなぜ荒川敏夫をやらなきゃならなかったのか。There's no way he is 20 in this picture. その理由をありのままに伝えた。どうせ殺される身だ。偉人町の秘密だった偽札のこともすべて話した。その間銃を手にしていた荒川はいつでも好きな時に俺を殺せたはずだった。だが俺の話に全く口を挟まず、全てを聞き終えると荒川はゆっくりと席を立った。そのまま出て行こうとする荒川を俺は引き止めた。復讐しに来たんじゃねえのかってな。で、おやさんは。あんたがふてぶてしく俺の正体を無視してくれりゃ背中から撃てたのにな。そう言って出てったよ。
大家さん。1984年に日本の満摂は聖徳太子から福沢諭吉に変わった。その時自分の組を持つまでになっていた荒川に俺は贈り物をした。贈り物？ああ、福沢諭吉が書かれている新しい偽札を送ったんだ。それもわざわざ裏面を白紙にした特注のエラー品をな。Kiryu as well? He looked like he was in his 30s in Yakuza Zero. なんで、そんなもの。説明は難しいな。まあ、強いて言えば、恩義とけじめの気持ちだ。恩義とけじめ。ああ、俺は荒川の招待を受けたあの日、殺されるはずの人間だったんだ。だが彼は俺の命を取らず、胸に仕えていたものさえ消し去ってくれた。それだけじゃねえ、偉人さんの均衡を保つことも彼のおかげで続けられたと言っても過言じゃねえんだ。すげえ。荒川には途方もない恩を受けた。だがけじめの気持ちも忘れちゃならねえとずっと思ってきた。その気持ちの印がそのエラーの偽札だ。偽札の秘密は俺や偉人町の急所だ。だがその秘密が保たれ、ずっと偉人さんが成り立っているのは荒川のおかげだという気持ちと、そしてもし俺を生かしておいたことが見込み違いだと思うことがあれば、いつでもそいつを使って俺を好きにすればいい。その二つの気持ちがそれなんだよ。そのつもりで、実は裏書きに一筆入れたな。Was I muted? 恩義平衡を忘れず、賞や罰を常に適切に与えられるという様子を例えた言葉だ。俺が背負っているものにふさわしいと思って書いたんだが、さすがにほとんど消えちまったようだな。Oh, I was muted. Oh, great. I was saying. そういうことだったのか。Ichiban is shaking with the bill in their hand. しかし今、その偽札を持った男が俺の前に現れた。それは俺だけにわかる荒川からのメッセージに他ならない。お前という男が荒川真澄にとって大切な身内だということだ。Oopsie.おやさんが俺を大切な身内だと。荒川もその偽札の大事さは理解しているはずだ。だがな、それを手放しお前に託した意味をお前も理解すべきじゃないのか。だとすれば、カムロ町でお前を撃ったのは荒川の本意じゃなかったと考えるべきだ。Does not change the fact that he did. 撃ったのは殺すために撃ったんじゃなく、お前を生かして俺の元へたどり着かせるために撃った。違うか。今俺にわかるのはせいぜいここまでだが。いえ、ありがとうございます、会長。そっか、やっぱそうか。うん、でも判断すんのはお前さんだ。
俺は知ってることを話して。ねえ、いいんです、十分です、信じます。うん、 OK。 そうかい。ええ、俺の仲間も同じことを言ってたんです。俺にとっちゃその仲間ももちろん会長も信頼できる人です。だから信じれるんです。そして俺自身もおやっさんを信じなきゃいけねえって改めて思いました。 He shot you, sir。 カスガ。はい。お前、荒川とは血縁か。まさか、そんなんじゃありませんよ。そうか。あいつはいい若い衆を持って幸せもんだな。Why would he say that? 親としてさぞかし鼻が高いだろう。Shot out of love. Why would he say that?Okay, well, that's a perfect time for me to go to the toilet. Yay! Chapter 11, The Odds. 荻窪幹事長の急病と辞任で大きく揺れる永田町。政界のドンと言われた幹事長の後ろ盾をなくした首相が衆議院の解散を表明いたしました。解散総選挙により改めて民意を問うことで新たな内閣、新たな民事党を打ち出していきたい、そう考えております。Right. さらに荻窪幹事長の後任として東京都知事の青木亮氏を任命したことも発表されました。現職知事が与党の幹事長を兼任するのは前例がなく、大胆な人事として波紋を呼ぶことが予想されます。When we're gonna be able to beat Masato? We have to fight this man. Is that Okikubo or something? Hmm? ご容態いかがですか、元幹事長。都知事ともあろう人間が字も読めないのか。面会謝絶だ。病院のルールを守れと。当たり前だ。病院の細かいルールをとやかく言う前に、あなたはどうなんです。偽札作りは国のルールを根底から崩しかねない重罪ですよ。あの偽札が何人の命を救ったと思ってる。100や200では効かんのだぞ。道路や法律を作る政治家は5万といるが、セーフティーネットからこぼれた人間を救える政治家はそうはいない。お前にそれだけの器量があるのか。なひ weak。 あなたとは使い道が違いますが、器量は持ち合わせていますよ。だからこうして引き継ぎの挨拶に来たんです。分刻みのスケジュールを塗ってね。都知事が幹事長を兼任するなど聞いたこともない。あなた方老人にとってこの先起こることは全てが前代未聞の出来事になるでしょう。だが1年も経てばそれがこの国の日常となる。それが私が作り出す新たなこの国の政治です。青二歳が。青二歳ね、覚えていますか。10年前、私が初めて政界に進出した区議選のこと、民事党の推薦を希望する私をあんたは罵った。ブリーチジャパンなど現実を知らない子供たちの学園祭だと言ってね。キリオは gonna be like this old man in a few years, to be honest. 神奈川2区でしたね。次の総選挙ではブリーチジャパンからあそこに立候補者を立てます。もちろん民事党の公認候補として。どんな気分ですか。現実を知らない子供たちに全てを持っていかれるのは。Are you gonna kiss him?
神奈川2区で我々の候補が当選するのは確実でしょう。まずは手始めに偉人町のゴミ掃除から始めなくてはね。あそこは不法投棄の温床ですから。彼らをゴミ呼ばわりするのか。いいえ、ゴミ以下です。ミネバイブス。ミネ did it better though。 なんだと。 He had a bulldozer。 社会のセーフティーネットからこぼれた者たちと呼ぶべきですか。しかしそもそもそうなったのはグレーゾーンに甘え続けた彼らの責任では。自己責任の果てに行く当てを失った人間などゴミ以下ですよ。どうなろうが私の知ったことではありません。おっと、長話が過ぎましたか。元幹事長、ぜひ長生きしてください。 How did he die? 私は心からそう思っているんですから。 What happened? きれいに再開発された偉人町が完成した暁にはその目で見ていただきたいので、そしてその時の元幹事長の顔を私もこの目で見たいので。 Why his heart would be doing this just because of Masato? He is not scary at all. Masato is not scary. Like, I look at him and he just has like that punchable face. Like, he is one of the people that I would totally fight in the Millennium Tower. Totally. I would not even fight, I would just throw him out of the Millennium Tower. And I would ask Baba to shoot him halfway when he was falling. Just because, like, he's so annoying.ここが春日君たちのアジト？ああ、遠慮することはねえ、くつろいでくれ。うん、まあくつろげる感じでもないけど。私は特段の文句はありませんね。手狭なことを除けばどいつもこいつも随分上から目線だな。勝手に転がり込んできた分際で。勝手だなんて。ちゃんと難波さんの許可をいただきましたよ。ハンジュンギから止めてくれなんて頼まれたら俺の立場的にも断れねえだろ。まあ、コミジュルが燃えちゃったわけだしね。他の仲間はどうしてるの？現在監視システムの復旧に努めていますが、完全復旧にはまだ時間がかかるでしょう。家が焼けたハンジュンギはともかく、蝶までここに引っ越してくることはねえだろう。引退した俺がいつまでも景品飯店に住むわけにいかないでしょう。Right. 示しがつかないからね。だから俺も家なしなのよ。He's so cute. だからって揃いも揃ってうちに来るか。Except for the shorts. 人が集まる場所には情報も集まります。ここを有意義に活用していきましょう。情報か。その後、ブリーチジャパンの方は、あんだけ暴れまくったんだから、警察も動いたんじゃねえのか。警察？春日君ニュース見てないの？そういや、ここんとこ見てねえな。コミジルの一件でブリーチジャパンは偉人町や日本中で株を上げたよ。はあ？テレビも新聞も報道はこう。警察さえ手出しできない不法占拠集団コミジル。そこに危険を顧みず突入したユーキュアルブリーチジャパンってね。そんなの随分偏った言い方だな。それだけじゃありませんよ。ブリーチジャパンに抗ってコミジュルが火を放った。そしてその火災で代表の小笠原が死亡したと。小笠原が死んだ？どういうことだ。俺たちは火災の後に小笠原を拉致って尋問しただけだろう。そうよ、あいつ近江連合に助け出されてまんまと逃げたはずよ。ってことはまさか。そのまさかでしょうね。おそらく近江連合に殺されたのでしょう。正義のために殉死した革命の英雄に仕立て上げられてね。革命の英雄？なんだいそれ。小笠原は青木との関係をベラベラ喋った男。始末しなきゃいけなかったわけでしょ。でもただ始末されたんじゃない。
The way he talks. コミジュルが炎上した件で負傷して死んじまったことにすれば、事件性も感じないから警察も病院も疑わない。しかも、グレーゾーンの撤廃に立ち向かっている最中の悲劇的な死。って、right. 演出のおまけ付きってこと。くそ。敵ながら、いちいち完璧な連中だぜ。どうしますか？今から警察に行って、小笠原を拉致していたことを話してみますか？ No. 無駄だな。警察はマブチの息がかかった連中だらけだ。そんなことしたらどうせ別容疑で捕まるだけだ。全てはあの青木って男の手のひらで踊らされているってことなのね。That's why you need to kill him. Beat him, actually. We don't kill. バカ。でも完璧って言ったってよ。ブリーチジャパンの連中がコミジルに乗り込んだのも不法侵入じゃねえかよ。そこは結果論ってやつかな。確かに不法侵入だけど、今の世論の流れからそれを問題視する人はいないからね。警察も検挙しようがない。このままだとコミジルもハンピン・リューマンも偉人町に居場所がなくなることは間違いありません。そして我々に味方し、かくまってくださっているあなた方も同様でしょう。大変差し出がましいようですが、もし皆さんに行く当てがあれば、早々に相談された方がよろしいかと。 So we're leaving? いや、俺はここに残って連絡を待たなきゃいけねえ。連絡？ But you're putting Kashiwagi in risk, sir. 荒川のおやすさんはそう遠くないうちにある博打を打ちます。その時には一人でも多くの味方が必要になります。一人でも多くの味方って。 I don't trust Arakawa, これ以上はまだ話せません。すいません。ミツ、また連絡させてもらいます。そうですか。しかしその荒川真澄は春日さんを撃った張本人なのでは？おやさんは殺すために撃ったんじゃなかったんだ。俺を生かすために撃ったんだよ。生かすために撃つとはどういうこと？まあその話は長くなるから今度酒でも飲みながらやろう。Shorts is the only sane one. 今日も加わったことだし、いろいろと準備をしようぜ。この先いつどうなるかわからねえだろ。Is he joining? 金も道具も揃えといた方がいい。賛成。What? I didn't even notice that he was gonna join us. Nice. We have Shorts in our team now.Yeah, they are all great, right? I really, really like all of them. I think that Jongi, Namba, and Ichiban are my favorites so far, but I really like Dadachi and Shorts. I almost called him Cho. Shorts is also great so far. He seems to be the smartest of them all because, like, he knows that it's fucked up to be shot. So, yeah, you know, karaoke? Is there a new song?With the fall of the Great Wall of Muscle and Yokohama's rising crime rate, the city's villain grow even more powerful. Honestly, if Sayako and... If Sayako and Ichiban don't get together by the end of this game, I am going personally to RGG Studios and I am rewriting it. I'm telling them, like, you can't do that. Hey, Ichiban. How are you doing? Oh. I'm fine, thanks. How about you?Wow, that's... They didn't bring this type of conversation. Oh, good, good. Can I ask you a favor, Joel? Sure. You could take out the trash for me? Oh? The trash? I don't mind, but why? Oh, I'm just cleaning house at my place and there's some stuff I don't need anymore. No rush. Just stop by when you have time. I can't lift it all. Lift it all. I'll wait for you at my place.Alright. We're gonna first go to Hello Work. Is she talking about trash as like in people or trash as in literal trash? No. Okay. I thought they were gonna stop me from talking to her. ようやく来たかい?
浜子さん、これは一体。いらねえもん捨てるって言っただろう。こいつら私一人で出したんだけど、もうくったくたでね。残りはあんたたちに頼みたいってわけさ。 Where is she going? 人を買い替えるのかい。景気いいじゃねえか。あれ、誰もいねえ。女の子たちはどうしたんだい。あの子たちは一人残らず辞めたよ。は？閉めるんだよこの店は。 Why? え？異人町再生シェルター。あ、hell no。ブリーチジャパンの連中が浜北公園の先に作った施設さ。風俗で働く子やその家族が無料で住めるんだよ。無料で住める？じゃあ店の子たちはそこに。 That's us。 ああ、しかもシェルターじゃ職業訓練も受けられるし、ビザ取得のサポートもしてくれんだよ。日本国籍のないあの子たちにはこれ以上ない計らいさ。本当にブリーチジャパンがそんな施設を作ったのか。これからは同じような施設を全国に展開していくってよ。ここもブリーチジャパンが買い取ってシェルターに建て直すのさ。 I think it's a lie。 ここがなくなったら浜子さんはどうするんだ。困るだろう。その辺もちゃんと考えてくれててね、私をシェルターの寮母にしてくれるんだとさ。でも給料もいいし、世話焼きの私にはもってこいの仕事だ。困るどころかありがたいね。ありがたいって、前はあんなにブリーチジャパンを嫌ってただろう。以前は出てけ出てけって言うばかりのうるさい連中だと思ってたさ。でも今回こうやって代替えの案をちゃんと出してくれたんだよ。なんだかんだ言いながらちゃんと考えてくれてたってことさ。 Wanna know why? 話によるとシェルターは青木亮の発案らしいじゃないか。うっ、なかなか大した男だよ。私は見直したね。うっ、こんなこと言っちゃなんだが、 No, he's not a good person。 選挙のための票集めじゃねえのか。今度の衆院選が終わったらシェルターなんて知らん顔するかもしんねえぞ。Exactly。 うん、そうだよ。政治家がよく使う手だって。なんてこと言うんだい。あの人はそんな白状な男じゃないよ。じゃあお前たちのうちの子たちを救えたかい。何にもできやしないだろう。今日だって青木さんはお忙しいところわざわざ異人町まで足を運んでくれてんだよ。 Wait, he's here。 青木亮が今日異人町。小笠原さんの葬式に参列するためだよ。青木さんはどんなに忙しくっても仲間のためならスケジュールを縫って駆けつけてくれる情の熱い人なんだ。それをお前らは大して知りもしないでつべこべ言うんじゃないよ。 Girl, you don't know him either。 若が異人町に来てる。挨拶に行くか。You should beat his ass。 いろいろと聞くチャンスかもしれない。俺も堀之内との関係を知りてえしな。バカ、相手は時の人だぞ。そんな簡単に近づけるわけないだろ。 I don't care, I wanna kick him。 やれるわよ。葬式ほど簡単に潜り込める場所ないんだから。 Oh my god, no way。 なんで最後まで張り切ってんだよ。 It's raining。 悪い、浜子さん、ゴミ出しは別の日でもいいかい。え、どうしたんだい急に。ちょいと野暮用を思い出しちまってよ。仕方ないね。なるべく早く来ておくれよ。おう、悪いな。式場の場所わかる。異人町で葬式といえば中央通りにある斎場よ。野々宮の時に行ったでしょ。あそこか。よし、早速行こうぜ。君と初めて出会った日のことを今でも昨日のように思い出します。間に合った。ちょっと通してくれ。俺たちは3列じゃない。何、あなたたちもブリーチジャパンなの。いや違う、でも小笠原は知らねえ仲じゃねえんだよ。無理無理、今日の3列者は親族とブリーチジャパンのみだよ。
線香の一本くらいいいだろう。俺たちマスコミだって入れないんだ。おとなしくモニターで見るしかないよ。本日の式場をここ偉人町に設けたのは小笠原くんが最も力を入れていた町だからです。 He sounds so fake saying all that. He sounds so fake. Like, oh my god, I can't stand this man. I cannot stand him. 君がこの町の再生を見たかったはずだ。半年前、横浜に家族で移り住み、不退転の覚悟で町を変えようとしていた君の思いは、私が誰よりも知っている。Mm-hmm. 町を慈しみ、町を愛し、町に根付くことで初めて町の一員となれる。だから自分は偉人町の住人になると言った君の言葉に、私は強く感動した。学生時代の学友として、同じ志を持った仲間として。You killed him. そして、ただただ、君の親友として、本当に、本当に無念だ。He got some acting classes, huh? Damn, sir. だが、君が最も可愛がっていた後輩の久米君が君の夢を引き継ぎたいと名乗り出てくれた。君が命を懸けて作った道を必死に歩こうとしている人間がいる。こんなに嬉しいことはないじゃないか。だから私もその背中を押してあげようと思う。Not Kume. 次の選挙、私は久米君をこの選挙区で男にする。これは民事党幹事長としての決意ではない。小笠原君、君の親友としての決意だ。私はこの偉人町にかけた君の夢を必ず実現させる。それが叶う日まであと少し、天国で見守っていてください。God, I fucking hate this man. Ah! If there's a character that I really hate, it's him. I don't know why. I just, like, I can't stand him. Ogasawara-san. 彼の死を無駄にしちゃいけないわ。立派なもんだ、青木都知事。一番辛いのは青木さんだってのに。うん、いい調子だったな。これで本当に小笠原殺しを青木が指示していたとしたら、とんだ名演技よね。あの野郎、久米を立候補させる気だ。何考えてやがんだ。おい、出てきたぞ。We need a bulldozer right now. 久米氏に関しては正式な出馬表明と捉えていいでしょうか。次の選挙、民事党の目標議席は。一言お願いします、青木さん。一言お願いします、どうか一言。総選挙への意気込みは。ちょっと押さないで。道を開けてください。はい、通して、通してください。青木都知事、ダメだ、近づけねえ。先回りしよう。先回り。Just throw yourself at him. 都知事が電車で来るはずね。どっかに車止めてんだろ。そりゃそうだが、偉人町なんて駐車場だらけだぞ。全部見て回る気か。ねえ、前に週刊誌で読んだんだけど、マスコミに追われてる有名人って地下パーキングを使うんだって。追っ手を巻きやすいの。 Really? 本当かよ。この近くに地下町は。でっかいのがあるわよ。川沿いに入り口があるわ。よし、行ってみようぜ。 This feels like another dungeon, hey? Because there's a part that Dutch is doing that. Huh, what's going on? The governor must have rented out the entire parking garage. くそ。 Damn it, what do we do now? We break in? Are there any other elevators that connect to this garage? Oh brother, we're going to go to the sewers. I think so, but if this is anything to go on, they're probably blocked off.
We need some kind of hidden elevator or something. Oh. A hidden elevator, eh? That's it. There is one, actually. Majika. A few years back, I got really drunk. We started this story really well. I got really drunk, and when I came to, I wasn't on the elevator. When the doors opened, I was in an underground parking structure. I bet they overlooked that one. Nice, so where is it? It was, Shoot, I can't remember. Oh. Dude, that's the most important part. Like I said, I was drunk. But now that I think about it, that must mean I was in a building with a bar. And if the garage is underground by the river, then it has to be somewhere along the river too. Or on the trash. A building with a bar by the river that narrows it down enough, I think. Oh. Okay, let's get looking. Honestly, I don't drink. So that must be why my stories are boring. Is it here? The elevator that Adachi was... Hey, Ichiban, check it out! Ooh. An elevator! Damn, never seen one in my life. That's the one! Looks like it's still running. Let's get in here, in there. Ah. Yeah, come on. Why would this elevator be here for... you know what? I'm not gonna question. Oh, it's a dungeon, alright. It is, right? Or not? Please don't. Wakatta. Kocchi wa sugu ni hashin dekiru yo ni shite oku. Enjin wo kakero. Mamo naku tochiji ga modorareru zo. Bingo ne. Nice da ze, Satchan. Where's the others? ここで何してる？通してくれよ。都知事と話がしてダメだ。下がれ。限界態勢。不審者だ。知事、こちらへ。He looked at Ichibana and was like, "What? Whatever." 俺たちは不審者じゃねえ。勝手に決めつけんなよ。だったら何者だ？お前らマスコミじゃないだろ。都知事のファンだよ。握手するだけだって。ね？ダメだ。どうしても？ダメだ。ちょっとだけだから。あかん言うたらあかんのや。あかんか。あんたら関西の人ってか。せやったらなんや。Wait, are these guys Omi? つまり、オウミだな。The fuck? ああ、否定しねえのか。都知事の警備が海連合のヤクザだ。驚きだね。アホ抜かせ。わしらは警備会社の民間人。関西弁やからって全員が海連合なわけないやろ。勝手に決めつけんなよ。ほう、よく言うぜ。俺たちのことは不審者だって決めつけたくせによ。お前はどう見たって。まあまあまあ、ここは一つ落ち着けよ。なあお前ら、おとなしくそこをどけ。さもないと。動くな！おいおい、ずいぶん物騒なもん出すな。火借りてえだけなんだが。どく！っていうか、民間の警備会社がそんなもんなんで持ってんだ。That was his plan, right? はめやがったな。まあええわ。バレてもうたならこのまま弾くだけ。安全装置外れてねえぞ。あ？でまだち。嘘だよ、年老とめ。舐めやがってクソが。いたまえ、こいつら血祭りや。You can't even hold a gun properly and you want a bloodbath, sir.Be for real right now. Kusso!
the car is leaving! Ichiba! Are you okay?何してるんだお前たち。これは知事。お前たちは暴漢と市民の区別もつかないのか。けしからんぞ。いえ、はい、申し訳ございません。お怪我はありませんか。私の警備がとんだ勘違いをしてしまったようで、バックミラー越しに事態が見えたもので慌てて戻ってまいりました。 That's such a weird situation. さあ、今夜乙姫ランドに一人で来い。俺も一人で行く。お怪我がなくて本当に良かった。この度は本当に申し訳ございませんでした。警備の者たちはしっかりと教育をしておきますので、何卒ご容赦ください。では次の予定がありますので、ここで失礼いたします。Yeah, he looks younger, right? Hmm. What he wants with Ichiban now? Nah. What did Aoki say? Oh. He wants to meet at Otohime Land. Otohime Land? Where is Otohime Land, by the way? He invited you? Yeah, but on the condition that we meet alone. He's going alone, so I'll do the same. Don't trust him. You really think you can trust him?It reeks of a trap to me. If we doubt every step we take, we'll never get anywhere, sir. This is the chance I've been waiting for. So you're doing it, huh? Yeah, totally. Then we'll at least hide nearby so we can help you if you need us. Yeah. I appreciate it, but it's gonna be fine. I hope they follow regardless. What makes you so sure?It's still possible that he'll keep his word and show alone. Mata. I don't believe that for a second. You've seen how calculated his every move has been, haven't you? Exactly. Yeah, but if he does and I don't, then I'm the scum of the earth. I'm not gonna be that guy. Ichiban. When he gives you the eyes, that means his mind's made up.What? Then you better be ready for anything. Luckily, we've got time before nightfall. Ah. Yeah. See, here's the thing. If it was Kiryu, I would be like, fine, Kiryu can take care of himself. But Ichiban, on the other hand, he is Ichiban. He's totally gonna get shot again. Here we are at Otohime Land. You ready for this? Well, actually, no. I did not heal or anything, but...Whatever. Oh. Yeah, time for a chat with the young master. Yeah. Be safe, okay? Nah. If anything feels off, you turn right around. Atomic wings? Spicy chicken? There's music going.Is that the same music that plays when Awano is dancing in Zero? Not, right? Yeah, that's what I'm saying. We said the same thing. Waka.こんなところで生まれたんだな、お前は。That's rude.
お久しぶりです。ワカ。Don't call him like that. 会いたかったんだろう、俺に。お前の聞きたいことならわかってるさ。どうして俺が名前まで変えて政治家になったのか。どうして俺が登場界の壊滅に加担したのか。あとこの体も気になるか。昔は車椅子だったもんな。全部答えてくれるんですか。ああ。病気はアメリカで治した。肺の移植手術を受けてな。知ってるか、向こうじゃ移植の順番が金で買えるんだ。だがどんなに金があってもヤクザの息子じゃそれさえ難しいんだ。そのために名前変えたんですか。手術のためだけじゃねえ。荒川真澄の息子として生まれたこと、病気のせいで青春時代を人並みに謳歌できなかったこと、そういう人生そのものを書き換えるために名前を変える必要があったんだよ。でもその結果、今じゃ都知事と幹事長を兼任する政治家になれた。 So you just want power then? どうした、おめでとうございますの一言も言ってくれないのか。素直に言えないんですよね。政治家になるってのはそんなに嬉しいもんなんですか。政治ってのはいいもんさ。ヤクザみたいに暴力で支配するわけじゃない。法律に準じて人々の暮らしを良くする。おかげで多くの人間から感謝されてるよ。Are you improving? 小笠原を殺しましたよね。うん、はあ、リスクマネージメントさ。どういう意味ですか。だってあいつはお前に拉致られてブリーチジャパンや俺の内情をベラベラと喋ったんだろ。あいつはそういう男さ。やつは一言も喋ってませんなんて言ってたけど、目を見りゃわかるよ。だから処分した。本当かどうか確認もしねえで、なんでそんなに簡単に殺せるんですか。じゃあ聞くが、あいつは本当に何も喋らなかったのか。どうだ。そりゃほら見ろ、リスクマネージメントというのはそういう危険を事前に。でも一緒にブリーチジャパンを立ち上げた仲間なんでしょう。それをためらわずに切れるかどうかがトップに求められる決断力さ。Welcome back, Joe. 親父だってそうだっただろう。ガキの頃から面倒を見てたお前にあっさりと身代わり出頭を突きつけた。That's true. 親さんは俺を切ったわけじゃありません。He fucking did. あの時、荒川組を守るためには俺が出頭するしかなかったんです。That's a lie. 荒川組を守る。沢城の頭が殺した鈴森って男は東条会の直系組員でした。もしも頭がパクられることになったら、That was a lie, huh? 三次団体で隠したのを荒川組はけじめをつけさせられますから。お前が身代わりになんなくたって沢城はパクられなかったさ。それ誰にもわからないっすよ。いやわかる。なぜなら沢城は鈴森を殺してないんだから。え、そういえばお前と最後に会ったのもあの晩だったな。覚えてるか、大晦日に行ったカムロ町のクラブ。ええ、若の彼女さんの誕生日で。あの夜は散々だったな。 It was him. いつからそこに。 He looked better like this, didn't he? あの、若。おう、用足しは済んだのか。俺は帰るから、それで払っとけ。余ったらケツ拭く時にでも使え。
assassination, right? To Ichiban, but to go through that and they threw on the trash as well. Oh god. Oi, okiro ya. Konna tokoro neten jane yo. Yopparai ga. He's not drunk. Nanda teme. ここはうちの組のビルだ。とっとだ、出て行け。ヤクザか。社会のゴミが。なんだとてめえ。マサワンじゃねえ。カムロ町でヤクザをちょくるな。いい度胸してんじゃねえ。どっから来たおのぼりさんか知らねえが、カムロ町の怖さをたっぷり教えてやるよ。 Wait, why does he have a gun? 素人がモデルガン出して生きがってんじゃねえよ。どこで買ったんだ？え？田舎のおもちゃ屋か？あ？おもちゃだと思ってんのか。本物なら撃ってみろよ。ほら、どうした？ほら、さっさと引き金引いてみろってんだよ。撃てねえよな。見せかけの偽物じゃな。二度とでけえ面すんじゃねえぞ、半端もんのくせ。てめえ、いい加減に。Damn, 2001 already? Holy heck. We're moving to the future, guys. Wow. さあしろ。俺、やっちまった。殺しちまった。It's ironic that he called the guy Yakuza trash and now he's calling an Yakuza to help him solve his problems, huh? Very ironic.この男が鈴森。ああ、俺は沢城に起きたことをそのまま伝えて家に帰った。 Honestly? 誰にも目撃されなかったのはラッキーだったよ。 That makes everything worse. じゃあ俺は若の代わりに出頭したってことですか？そうさ、親父は大切な一人息子を守るためにお前をお上に売ったんだよ。
Yep, he did. しかし親父もそのままをお前に告げるわけにいかなかったんだろう。だから沢城の身代わりって筋書きを作ってお前に頼み込んだんだ。まんまとあいつの口車に乗せられたお前は喜んで出頭したってわけさ。 That is horrible. それでもまだお前はあのクソ親父を信じられるのか？絶望すんのもよくわかるぜ。懲役18年ってだけでもひどい話だが、ひどいのはその後だよな。勤めを終えて出てきたお前をあいつはバーンだろ。ひでえ話だよな。God, I hate him so much. 頼んだぞ、イチ。Don't think about his words, Ichiban. Please. Oh my God. なんとか言えよ、イチ。それでも、俺は荒川のおやさんを信じてます。I wanna bang my head in the table right now. I wanna do that. じゃあ俺からも一つ聞かせてくれ、イチ。Brother. お前なんで生きてんだ？なんで偉人町にいる？理由なんて。でも俺はどん底の一番です。どっからでも這い上がってくんのが俺ですから。一番。そう。まあいい。しかし何年経ってもお前の間抜け面は変わらないな。怒りを通り越して懐かしささえ覚えるよ。嬉しいぜ。Why do you hate him so much? そいつは光栄です。俺はてっきり今夜はめられるんじゃないかと思ってたんですけどね。でも若は約束通り一人で来てくれた。俺も嬉しいです。 Well, surprise! 殺されると思ったか？お前を殺すことなど議会の答弁に比べれば朝飯前だよ。だが生かしてやる。昔のよしみでな。その代わり条件がある。二度と俺と俺の親父に近づくな。いいな。じゃあ俺からも若に条件を出させてもらいます。偉人町から撤退して久米の出馬も取り消してください。何？生意気なこと言うようですけど、久米は国会議員の器じゃないっすよ。民事党内でも同じ見解だ。現に後ろ盾がなければあんな世間知らずの若造は落選するに決まってる。Yeah, I still like Nishikita. 久米なんかを出馬させるんですか？ This guy is just 俺の価値を知らしめさせるためさ。え？想像してみろ。久米がトップ当選を果たしたら、その時民事党のやつらはどう思う？青木亮の推薦は何の実力もない若者をトップ当選させるだけの力があるのだと理解するだろう。そして青木亮というネームバリューは荻窪にとって変わる価値があると思い知るはずだ。久米は若の引き立て役ってわけですか？選挙とはまさに駆け引きのゲームなんだよ。だったら偉人町再生シェルターもそのゲームの一部に過ぎないってことですか？あのシェルターか？あれはなかなか役に立つ優れものさ。なんたって不法滞在者を一網打尽で捕まえられるんだからな。捕まえる？ビザの取得をサポートしたりするんじゃ。 I wanna kill this man. まさか今さら彼女らにビザが降りるわけがないだろう。シェルターから入管まではバスで行き、その後はそのまま強制送還だ。 I wanna kill him. そんな、それじゃ彼女たちを騙したのか。犯罪者を一掃して偉人町を再生するシェルター、
名前に偽りはないね。Bro, I wanna beat his ass so bad. じゃあ若は、俺の条件を飲めないですね。飲めないね。Shut up. なら、今夜の交渉は決裂ってことですね。勘違いしてるようだが、今夜は交渉ではない。さっきも言ったろ、お前を生かしておいてやるのは俺からの情けだ。 You're fucking disgusting. それを無下にするなら好きにするがいい。God, he is so. Oh my God! I hope Masato dies. Waka は一人で来るって聞いてましたが、Waka の最後の情けを無駄にしやがって、愚か者が。I hope he dies a really bad death, a really horrible one.ちょっと多すぎやしませんか。こっちは約束通り一人なんですよ。こっちだ一番。ナンバー。おい。そうだか。I knew they would not leave him alone. Fucking dumbass. なんでここに。おら、どけどけ。They knew it. You were just the only dumb one. God. 逃げるわよ。ほら見ろ、やっぱり罠だったじゃねえか。That... I'm so angry right now. Masato makes Mine look good. Mine was not so scummy. 中の連中、ナイアゴロを取りこぼしたようやな。わしら控えの出番や。あ、ヤガンダイ。ええとこ見せて、サワシロの頭にアピールすんで。I'm going to step on your head. すっきれ。おう。You're not gonna fight? God, Masato is just insufferable. Like, he's so annoying. What is the max level? 99? Oh, there's more.Hey, God, you're so ugly. Get out of my face. Ore, 相手に随分大げさなんじゃないですか、頭。まあな。だがお前は撃たれても生きてた男だろう。念には念を入れたまでだ。こいつが大光に撃たれても死なへんかったってやつですか。どんだけごっついやつかと思ったけど案外普通でんな。侮るな、確実に息の根を止めろ。せやったら頭と手足を切り落とすっちゅうのはどうでしょう。それならさすがに生きてられへんでしょう。やり方は任せる。マグロならぬ人間解体ショーをお見せしますで。終わったらあいつの首箱詰めして明日の朝には届けますわ。守備よくやれ。頭は帰るんですか。 Yeah, he is a little bitch, that's why. お前らの汚い血でスーツを汚したくないからな。汚れ仕事は全部部下任せですか。あんた、荒川のおやっさんの下で一体何を学んできたんですか。荒川 is another little bitch。 おやっさんうるせえな。その言い草には昔から虫酢が走ってたんだ。まあまあ言わせたってありましょう。どうせあいつが物言えるのもあと数分の話やし。おしゃべりは十分だ、さっさとやれ。おね、解体ショーの始まり始まり。
These guys don't deserve any words.俺の首を箱詰めにして頭に届けるとか言ってたよな。 Thank you. Look at this knife. 頭も驚くだろう。 箱の中におめえの首を見たらな。 Did the guy pass out? Oh my god. めっちゃ気持ち悪いやつだったわね。オウミにはこんなのがワンサがいんのか。Not really. 日本一の極道組織だ。これよりもヤバいやつらだってゴロゴロいんだろ。そんな連中がどんどん陰陣町にやってくるの。勘弁してよ。一番。You learned the truth. 花子さん、どうしたんだ。今シェルターへ行ってきたんだよ。シェルターへ。あの子たちの忘れ物があったから届けようと思って。そしたらあの子たちどこにもいないんだよ。シェルターの職員も全然取り合ってくれないしさ。一体どうなってんだか。落ち着け、花子さん。一緒に探してくれよ、一番。浜子さん、あの子たちはもう日本にはいない。シェルターは彼女たちを強制送還させるためのネズミ捕りだったんだよ。そんなあの子たちは自分が生まれた国に頼れる人間なんていないんだ。だから異人町に身を寄せていたんじゃないか。私はあの子たちの幸せだけが生きがいだったんだ。なのに、なんでこんな結果に。浜子さん、私がシェルターなんか進めなけりゃ、もっと早く気づいていりゃ。浜子さんはただあの子たちを思って行動しただけだ。悪いのは浜子さんじゃない。そうよ、自分を責めないで。浜子さんは最後まで誠実だったわよ。ごめんよ。ちくしょう。You still admire your beautiful Arakawa and your young master, sir? After all of that shit, do you still admire them, sir?Ichiban, you get on my nerves sometimes. Hamako-san, ひとまず休ませたわ。ありがとう、サッチャン。どんどん異人町がぶっ壊れていくな。ハン・ジュンギが言ってたの覚えてるか。俺たちも行く当てがあるなら出て行った方がいいって。本当に考える時かもしれねえぞ。Namba always wants to leave. He always is the first one to say, let's move. 逃げんのか。だってよ。もう取り返しがつかねえとこまで来ちまってんじゃねえのか。取り返しがつかねえか。ちなみにナンバーはどっか行く当てがあんのか。いや、すぐには思い浮かばないけどよ。足立さんは親もとっくに亡くなってるし、今さら行く当てって言われてもな。最後はとてもじゃないけど、妹とお父さんを置いて出ていけないわ。じゃあ決まりじゃねえか。決まり？何が？みんなここから出ていけるような状況じゃねえ。そりゃ俺たちもコミジルもリューマンもみんな同じだ。だったら抗うしかねえだろ。取り返しがつかねえってんならなおさら取り返してやろうじゃねえか。でも賞賛があんのか。そんなもん必要ねえ。昔荒川のおやっさんに言われたよ。賞賛があって殴りに行くのはただの弱い者いじめだってな。でも賞賛もなしに殴りに行くってのはただの無鉄砲ってもんだろ。ちげえよ。賞賛なんて考えらんねえ強い者に立ち向かう、
それが本当の喧嘩だ。俺らの敵は民事党に近江連合、日本の表と裏のてっぺんだ。上等じゃねえか。思いっきり喧嘩してやろうぜ。日本の表と裏の頂点に喧嘩かな。さすがに足立さんもビビっちまってんの。バカ言え、相手に不足はねえ。やってやろうじゃねえか。ただその表の頂点ってのに警視庁も加えてくれねえか。Maybe. そうだった。もちろん分かってるって。よっしゃ。 Where is Shorts and Jongi there? 呆れるくらいどうしようもない人たちよね。まったくだ。でも好きなんでしょ。うん、そんな自分に負けちまうよ。ナンバー、サッチャ、俺らと一緒に。はいはい、もう結論出てるから。さすがは俺たちの仲間だ。でもナンバーはどうなんだ。お前は弟さんの無事が確保されたことだし、結婚の話だって本当にいいのか。俺がそんなに薄情に見えるか。こうなら地獄の果てまで一緒に戦って弟の結婚式のスピーチのネタにしてやるぜ。決まりだな。どいつもこいつも今に見てろよ。 Let's go. Hey Alf, how are you doing? What I think about Cho? Oh, it's kind of difficult to say. Like, I think he's really cute, but personality wise, I don't really know much about him because I didn't do his bond.Events still, but he's cute, and also his shorts are terrible. That's all I can say about him. Chapter 12, the end of Yakuza. Oh, cute.おい、お待たせ。まあ、まだあんのか。こんなに食えねえぞ。大丈夫ですって会長。食うのは若い俺らに任せてくれるや。私らはまだ全然いける。心配いらないよ。いただきます。さっきから食ってばっかで何も話せてねえじゃねえか。確かにうめえけどよ。じゃあ俺が議事進行しよっか。これがクメック。 Hey, Walt, how are you doing? ブリーチジャパンの横浜支部長。次の総選挙でこの地区から立候補するって御陣だよ。青木亮がこの偉人帳を自分の色に染める手始めか彼ってわけだね。 Yeah, we know that. ここだけじゃねえ、全国でブリーチジャパンの支部長たちが出馬するんだろう。そうみたいだね。となりゃもはや日本中がなるようにしかならねえ。 No, don't say that. 今青木知事の人気に対抗できる勢力はどこにもねえんだからな。 We kill him then. ちなみに星野会長は久米は当選確実って読み。まあな、クメは絶大な青木人気の後ろ盾だけじゃなく、サポートも全力でやってもらえるだろうからな。やはり手がてえとこだろうな。ああ、しかも青木亮にとってここ偉人町は特別な意味を持つからな。かつて荻窪豊かな王国だったこの町を取ってこそ、その後継者を名乗れるということは誰より理解しているはずだ。そうだな。たとえ日本中の他の地域で民事党が勝ったとしても、この偉人帳を取らねえと意味はねえ。どんな手を使ってでも勝ちに来るだろうな。そうだね。ああ、やっぱり納得いかねえな。ですよね。何がだ。
だってそうでしょう。このままじゃやられっぱなしですよ。しかし、ほっといたら結局勝つのは若です。でもブリーチジャパンなんて近江連合を手足で使ってる限りなくブラックな連中ですよ。そんなのが偉そうにグレーゾーンの排除だとかヒーロー気取りで抜かしやがって、おまけにこのまま日本を牛耳るだなんて、そんなの納得いくわけねえでしょ。だが相手は政治家だぞ。さすがにその領域に手出しは。情けねえこと言うなよ。あんたたちは自分らなりのやり方でずっとこの町の弱いもん守ってきたんじゃねえのか。 What happened? Did something skip? それ偽札作って偉人町の均衡を保ってきたことは、お世辞にも褒められることじゃねえよ。でもあんたらみんなこの町の世話になって、この町に恩があるって気持ちに嘘はねえんだろ。それに偽札の話だって最初に持ちかけてきたのは荻窪だ。でもここにいる誰一人として金儲けがしたくてその話に乗ったんじゃねえ。元はといえ、この町で起こる抗争を止めるためだ。もしこのまま黙ってちゃ偉人さんの名が廃るってもんですよ。おい、ちょっと言い過ぎじゃねえか。調子に乗ると私も黙ってられないよ。ちょっと待った、僕は春日君の同感だね。じい、俺らは確かにグレーゾーンの住人だよ。表立って自慢できる生き方もしてこなかった。でも自分の部下や家族を食わせるっていうプライドだけはあったよ。それについちゃ孫妃も同じじゃない。今ここで引くってことは自分らの過去を丸ごと否定することだよ。ちょ、俺はハンピン・リューマン全員の命をあんたに預けたんだぜ。このままじゃカッコつかねえだろ。ここは新しいリーダーの最初の仕事だと思って、力貸してくれ。わかった。墓地の会長、俺からも改めてお願いします。お知恵をお貸しください。ああ、わかったよ。まったく、ただご馳走するって言われてきたんだがな、すっかり乗せられちまった。ただほど高いものはないからね。よし、じゃあ行ってやりましょう。調子に乗ってる若造に一矢報いてやるか。でも手始めにどうするか。そうだね、目標を定めないと。そこはやっぱ決まってるでしょ。あ、何？若のメンツを潰すことさ。つまり。つまり？この町の選挙で久米が落選すりゃいい。How？ 久米を落選させる？どうやって？いや、まだそこまではわかんねえですけど、でも、もしやれたらざまみろって感じですよね。簡単に言うんじゃねえよ。じゃあ襲って立候補できない体にでもするか。ならうちの暗殺部隊が。殺す気かよ。抵抗されれば最悪の場合は。そういうのはダメ。それにそんなことしてもすぐ次の立候補者を立てるだけだよ。向こうは勝つまでやめる気はないでしょう。勝つまでやめないか。うん、それで。え？つまりこっちが普通に選挙で勝ちゃいいんだ。一番久米より票を取れる候補者立てて思いっきり任す。でなきゃ若の花は明かせねえ。まあ筋は通っちゃいるが、久米より票を取れる人間って言われても。ま、相手は久米っていうより青木亮の人気が票の源泉だけどね。星野会長、誰かお心当たりはありませんか。あいにく思い当たる人間はいねえな。今まで荻窪という存在が大きすぎたせいで、この町やまともな対抗馬が育たなかったからな。
選挙の時はいつも形ばかりの対立候補がいただけだった。じゃあいっそ星野会長が出馬ってのはどうです？なんだと？だって地元じゃ顔も広いし貫禄もあるし。 But he's Yakuza。 いくら維新庁でも極道が当選するわけねえ。当選したら下で世も末だ。確かに。誰ら探してみる。青木亮に勝てる候補者をな。お願いできますか？かまめが俺にだけ骨折らせるつもりじゃねえだろうな。はい。選挙ってのは金がかかるんだ。候補者見つけたとこでその金まで俺に出せってのか？先に言っとくけど今うちに金の余裕はないよ。いかほどかかりますんで。全部出せとは言わねえ。だが立候補するには供託金300万ってのが現金で必要だ。 Not my money, right? 300万俺に用意しろと？でかい喧嘩売ろって人間がそれぐらいの金作らなくてどうすんだ。 Time to call Akiyama。 はあ。Sky Finance。 会長の言う通りだね。どうする、春日君？My plan would be to beat Masato until he died, but I think that's too brutal for the game. I need 3 million yen to bring the fight to the young master. Not exactly pocket change. Well, we could call Nick. Once I have the money, guess I can just throw back some drinks at the bar until Charmin Hoshino finds it. It's my money? I really have to take from my money? My own pocket? Give my money that I worked so hard for.I totally didn't pay the DLC to do the freaking management. So you found the money. I worked for it, Ishin. Hi. Me and my friends managed it somehow. I owe it to all of them. That's a fucking lie. They didn't do shit. Hey, maybe I should have asked for more and kept the change. Not even funny, sir. We worked our asses off to hold up our end of the bargain. That's a lie! I was the only one working! How are things on your side? Well, in that regard, unfortunately, there's no way to let you down easy. I haven't found anyone. No one who can handle Ijincho, huh? Then why are you keeping my money? Excuse me? Right, with Aoki's popularity behind him, finding someone who stands a chance against Kume is no small task. Understandable, I guess. But I still intend to work on it. I promised, and you'd help up your end of the bargain, okay? Held up. Yeah, I have to skip town for a little while to take care of some stuff. I hope you've got good news when I get back. Really? Where are you going? Osaka. Sotenbori, specifically. That's rather sudden, isn't it? Hi. Well, that's where Arakawa-san needs me, and he's counting on me to be there. Even him's like... And who did you hear that from? A fellow Yakuza guy from before I went to prison. He called me. Hoshino, smack his head. I've heard rumblings about Arakawa heading to Osaka on my end as well. Oh, you're gonna encourage him. I'm gonna smack your head then. The captain of the Omi Alliance is getting out of prison, so he's going to be there when he gets out. The captain of the Omi Alliance? Who's that? The captain, huh? So he's higher than Arakawa-san, since he's just the acting captain. Correct. He's still the captain? Watase? For real? Is that the same Watase? Wait, is that the same Watase? It will probably be the first time Watase... Watase Arakawa is just an outsider from Kanto who shot up the ranks in his absence. If he makes even this malice mistake in that meeting, it could be his undoing. Even Arakawa might be nervous about that. You think that's what he needs help with? I don't know about that. You can ask him yourself. I'm sorry, but a word of a caution. Yeah? I just hope you don't get another bullet to the chest the moment you make eye contact with the man. Exactly. Well, I just gotta trust him. To be honest, I've never really stopped. Because you're a fucking dumbass. I'm going because he asked me to. I'm sure it will be different this time.
I wish I had more subordinates like you. That would take a bullet whenever you want it. Hontoni Oyajiwa, Wazawaza Sotenbori made demukanakia naranakatta no ka? Ee. Watase wa wakagashira desu. Soshite Arakawa no Oyaji wa Watase no daikou no tachiba. Watase to wa hayame ni ichido kao o tsuki awasete aisatsu shite oku no wa touzen ka to.なるほど。なら、なんで今回に限って事後報告なんだ。親父の動きは逐一報告しろと言ってたはずだ。申し訳ありませんが、私も先ほど知らされたもので。そうか。ま、あとは何が起きるか見ものだな。Then who is the chairman? 何が起きるかと申しますと。考えてみろ。渡瀬勝と荒川真澄、その二人が顔を合わせるんだ。ただ挨拶だけで終わるのか、no. そんなはずはない。親父は何か企んでるんだ。まさか何か企んでいるとは。近江の会長は寝たきりのままだろ。容体が回復する見込みは薄いと聞いた。荒川 ever tries to fight Watase, I'm killing him. じゃあそろそろ後目の話もしなくちゃならん時期のはずだ。いえ、そこまで差し迫っちゃいないはずです。ですが確かに Watase の出生期に会長が正式に後目を譲ると言い出す可能性はありますが。つまりそうなれば自動的に Watase が近江の会長に就任ってことだ。そしてきっとその時代がしばらく続くことになるんだろう。でももし後目の話が起きる前に渡瀬がいなくなると話は違ってくるよな。え親父はそうなる前に渡瀬を消す気かもな。荒川の親父がまさかそこまでやるとは。そうかな。神室町参詣作戦の時、俺は親父に登場会を売れと迫った。近江を引き込めと言った覚えはない。あれは親父が自分でやったことだ。しかし親父のやつうまいことやったもんだ。そう思わないか。ええ親父のおかげで神室町から登場会が追い出され、参詣作戦の成功が世に広まり、俺の顔も立った。でも登場会が消えたそのどさくさに自分は自分で近江を引き入れて、一躍登場会の参事から近江連合の大幹部へ昇進したんだ。ちゃっかりしてるよ。古臭い頭の切れない極道だとばかり思っていたが、正直あんなに変わり身がうまいとは思わなかった。つくづく権力ってのは魔物だよな。Just stop talking. I can't hear this man talking. 親父が渡瀬を消して近江を乗っ取ろうってのは俺にとって全然悪い話じゃない。身内が仕切る方が今後何かと都合もいい。ただ、気になることもある。気になること?親父が渡瀬に会い、挨拶だけで済ましたのならそれはそれ。だが俺の読み通り渡瀬を消すつもりなら、俺に事前に連絡すべきだろう。それはもし事前に連絡もなく渡瀬を消し、消した後も報告もないようだったら、 Hello there. それは俺への裏切りだ。絶対に許さん。親父が若を裏切るなんてことは。いや、裏切りだ。ヤクザが力を震えるのはあくまで俺の監視下でだけだ。俺の立場はもはや参詣作戦の時とは違うんだよ。表の世界の頂点に立とうという人間は裏の世界の情報も細やかに把握しておく必要がある。そのポリシーを貫く上では、相手が実の親でも例外はない。必要なのは歴然とした上下関係だけだ。沢城、俺と親父、お前はどっちに忠誠を誓うんだ？俺は親父から若のことを託された人間です。その命令は何よりも
若を一番に思うということでした。なら親父の動きは細かく監視して報告しろ。わかりました。大阪には天道を向かわせます。やつは荒川の親父にも気に入られていますから。 That's great. That's great. That's beautiful. Very nice. Why the chapter is called The End of the Yakuza though? If they are all going to meet in Sotenbori, it does not mean the end. 天道の親分、いつお戻りやったんですか。今日の昼や。明日は頭の出所やさがいな。あれ、そうなんでっか。肩着は知らんでええこっちゃ。油売っとらんとちゃっちゃと仕事せ。いてまんぞこれ。いや、やめてくださいよ。天道さんのパンチはシャリにならないっすわ。なんやと。なんでもありまへん。仕事ありますんで、ほなまた。Oh, the grand is still open. Nice. What about Yuki-chan? Is Yuki-chan gonna be here? Wait, everybody's in the grand? Excuse me? When did everyone get here? The entire party. What the fuck?おっと、ボーイさん、これおかわりな。あ、私も私も。よー、一番。スマホずっと見てたって、ミツって野郎がすぐ電話してくれるわけでもねえんだからよ。つまんねえ顔してねえで。ここは一つ楽しく飲もうぜ。うん、賛成。大阪って最高だね。だーもう、うるせえな。だから俺は一人で来るっつったのによ。Don't be like this。アスガさん、どちらへ。トイレ？全然飲んでないのにもう酔ったの？ He is pissed. Listen, don't be mad at your friends for being a fucking dumbass, Ichiban. I'm sure you know this by now. But everyone worries for you. Exactly. Exactly. He stopped as a teenager. Like, his mind did not evolve. Nobody would put it past Masumi Arakawa to shoot you again. Oi.Hey, don't put words in our mouths, you silver devil. Ah. Yeah, why would we be worried about Ichiban? I just wanted to see the sights of Osaka. Lie. He says he does not need our help anyway. Ichiban, where are you going? It's way too dangerous to just walk around. Mitsu からの電話待ちってのが落ち着かねえ。あいつ、いつになったらかけてくんだ。向こうは花から忙しいっつってたんだろ。渡瀬の出所祝いとかで。まあな、近江の本部で宴会の準備だとか言ってたな。くったらねえ、こっちはおやっさんの件でそれどころじゃねえってのに。気持ち察しろってんだ。そもそも来るのは明日にしてくれって言われてんだろ。え、おう。それを勇み足でフライングしといて文句言っちゃいけねえよ。ミツってやつもいい迷惑だろ。なんだよ、小獣とみてえに。でもよ、さっき店の中で小耳に挟んだんだが、荒川真澄が大阪に来てんの、結構話題になってるみてえだぜ。そうなのか。客同士で話してんのを聞いた。下手すりゃ荒川と渡瀬の間でドンパチ始まるんじゃねえかってな。もちろん文字通り噂話ってとこだけどな。ちょっと待った、メールだ。ん？ミツってやつからか。くそ、なんだこりゃ。どうした？ニック尾形からだ。念願のカムロップとツーショットだとよ。あの野郎、こっちの気も知らねえで。はい、一番。写真見てくれたかい？レアなんだよあれ。Don't go off on him。街のどこにいるかわかんないじゃない？だから見つけちゃった時はもうテンション上がっちゃって。もういい、わかったから。どうしたの？あのさ、悪いがこっちは取り込み中だよ。1日か2日ぐらい連絡は遠慮してもらうぜ。ニック、取り込み中？おお、ベリービジーね。でも、ワイ？とにかくよ、落ち着いたらこっちから連絡する。それまでカムロップとよろしくやってね。おお、ソーリーね。でもそんなに怒って、 What happened？ じゃあな。カリカリしないでよ、ミスター一番。
すまん。You can't be mad with your friends. カズガよ、そんなにカリカリするくらいならさっさと本部に行っちまえよ。Is that you drunk? え？こんなとこで連絡待ちしてるなんてお前らしくねえぞ。He's drunk. それに、もし客の噂通りドンパチでも始まっちまったら、荒川真澄の身も危ねえんじゃねえのか。おい、足立さん。そうだな。よし、行っちゃうか。行っちまうか。行っちまえ、行っちまえ。やれやれ。まったくこいつらは。My dog is barking. なあ。We're heading into Omi Alliance HQ tomorrow, and who knows what will happen. Better be ready for anything. Pretty sure there's a big shopping center down by the river. Good. We should be able to pick up what we need there. Okay, let's get something. Let's go. I saved. I just saved. Okay. I'm recording. All right, I'm recording. Everything's fine.ミツカ、遅えよ。いつまでほったらかしにする気だよ、これ。すみません、兄貴。こっちもなかなか一人になれなかったもんで。今どこにいんだ、お前。近江連合の本部施設です。先乗りしてきた幹部たちに食事の手配とかやらされてるとこで。出所祝いの前夜祭ってか。さっきからひっきりなしに出前が出入りしてんのが見えるよ。え、見えるって、兄貴。じゃあもしかして今、の呼ばれる手間省いてやったぜ。I'm scared. こっちも近江の本部に来てる。すぐ目の前だ。なんで来ちゃってるんすか。Why the long pause? もう荒川のおやさんも中にいるんだろう。いますよ。いますけど、もう少し待ってください。手が空いたら俺の方でこっそり会える場を手配しますから。そう言われてもう何時間待たされてると思ってんだ。だから俺の連絡を待ってから横浜出てくれって言ったじゃないですか。言ってたような気もするな。気もするって俺はちゃんと言いましたよ。でも来ちまったもんはしょうがねえだろ。俺の気持ちも察しろ。一番離れてください。本部の連中にも兄貴の顔を知ってる者がいるかもしれません。やばいですって。全然やばくねえよ。近江の連中がうろちょろしてるようには見えねえ。さっきから見えんのは出前のあんちゃんたちだけだ。なんならそいつらに紛れりゃスルッと入り込めそうじゃねえか。入り込むって本部の中にですか。冗談言わないでくださいよ。ミツ、俺はおやさんと早く会いてんだよ。カムロ町があの人に撃たれてから、俺はずっとそればっか考えてたんだ。わかるだろう。もういい。おめえが止めても俺は行くぞ。待ってくださいよ、兄貴。おやさんは本部のどの辺にいるんだ。いや、だからまだ教えねえつもりか。そうかそうか。He is kind of an idiot, right? 中にいる人間から無理やり聞き出すだけだな。喧嘩になっちまいますよ。おお、おやさんが見つかるまで片っ端から全員ぶちのめしてやる。That's great. 兄貴。でもお前が教えてくれりゃ揉めねえように努力する。それ約束するぜ。おやさんは本部の奥竜の間って部屋にいます。竜の間だな。一人でいんのか。いえ、客人と一緒です。三人ほど。わかった、ありがとな、ミツ。兄貴、マジでやるんすか。よし、おやさんの居場所が分かった。強引に聞きやがって。じゃあ行くか。待ってくれ。行くのは俺一人でいい。大丈夫だ。Huh? You should know. なあ、みんな、俺ここまで付き合ってくれただけでも感謝してんだ。 No, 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 no. 今ここで抜けてもらって構わねえんだぜ。We're going. おいおい、今さら何言ってんだよ。そんな水臭いこと言われるとなんか悲しいな。その通りだ。俺ら観光で大阪まで来てるわけじゃねえぞ。Exactly. And you're not kidding you to do things alone.
いいもの持ってきたよ。I'm sorry, what the fuck? おかもちがあったから拝借してきた。まあ、大阪屋楽しませてもらったけど、俺だって観光に来たわけじゃないよ。これでスムーズに侵入できればいいですね。Oh my god, shorts. みんな、ありがとうよ。Oh my god. They are dressed completely different. あれ奥や奥。They're such dumbasses. 奥の駐車場に入れてくれ。それは控えすな。場所わかるか。わからん。おい、誰が案内したってや。ねえ、こっちやで。出前の人たち、足元を気ぃつけてな。ほんまみんな腹すかしとるさかいな。出前を首長押して待っとったんやで。You're making things suspicious. あと何で止めれんねん。あ、誰か確認せえや。おい、酒屋はまだかいな。酒屋が来とるんちゃうか。おやさんは奥にある竜の間ってとこだ。みんな怪しまれんなよ。 Okay, please be careful with spoilers, alright? Because I know you guys are excited for Omi Alliance, but please everybody take a deep breath, okay? おう、なんやお前ら。え、ああ、竜の間に行くとこなんすけど。竜の間やったらそこの階段上がったとこやけど。Oh, they're just telling us. お前ら代行に呼ばれたんか。代行、荒川のおやさんっすよね。ええ、そうなんすよ。Listen. 代行が呼んだなら誰か案内のもんをよこすはずや。なんで案内のもんがついとらんのや。いや、どうなんすかね。今日は皆さんお忙しいようですし、俺ら直接入っていいって言われたんですけど。そんなわけあらへん。よそもんが勝手にうろついてええ場所とちゃうで。誰に代行の部屋に入ってええって言われたんや。どこの組のなんちゅうやつや。いや、誰だっけな。沢城。怪しいの。おう、もじゃもじゃの。お前、名前は。俺は荒川組のもんです。名乗るほどの名前はありませんけど。余計なこと言わんで名前を言え。さっさと言え。春日です。春日一番。おい、アドリブしろよ。もう押せえ。仕方ねえだろ。ダメ。何や、めでたい名前やの。よく言われます。助かったってか。代行がカムロ町で売ったやつや。何しに来たんや。ああ、悪い。バレてんじゃんか。今ならこっちの方が人数が多い。やっちまうか。ああ、一気に行くぞ。やる気か、中東や。おもろいやんけ。うちのネタルは、ほら、上がってこいよ。 Are we gonna have like a break after this so I can go to the toilet? Or should I go now? おい、隠すんだ。 Hide the bodies. Did we kill them? Excuse me? よし、これでいい。行こうぜ。死ぬとこやってん。I wanna die。 おかげで、いやーっと出番ちゅうわけや。I wanna die。 やるぞ、カズガ。仲間を呼ばれる前にこいつらも片付けないと。My heart。 仲間を呼ぶか。それやったら安心せえ。俺らにはそないな、みっともないマネはできん。
そいつはいいね。助かるよ。みんなあんたらみたいだといいんだけどな。この貫禄、幹部クラスかな。I can't focus。 なかなか人を見る目あるやないか。おい一番、なんかこいつら普通と違うぞ。わかってる。 I can't focus。 さすがは近江連合の総本山って感じ。ようやくその実感がありますね。よ、眼帯のノリの良さげなあんた、なんや。昔東条会に固めの狂犬ってのがいたんだけどよ。ふん。まさかあんたじゃねえよな。さあどうなんかの。もしあんたがそうだったら、それがなんで大海の本部にいるんだろうな。聞きたいことがあるんやったら力ずくで聞いてみや。ゴロバチバ、I never met this guy before. It's the first time. そないなこと言うて、体なまっとるんとちゃうか、マジマの兄弟。I'm not reading his name. ぬかせ兄弟。何年この日を楽しみにしてきたと思うとんねん。久しぶりの喧嘩や。さっきから体がうずいてしゃあない。Wait, we're fighting them?Excuse me. 行くで。マジマゴロカキ。No. ね。ほんま楽しみや。さて。What about Saijima? We're not fighting?I don't want to do this. Oh, brother. Oh my god, I am not doing this. Oh, brother. Okay, he has resist bullets, it's fine. Not Saiku! Not her! I'm sorry, Majima.Right on your balls. I'm so sorry. I can't focus. Not her! Okay. Saiko is out of the battle. We need to take her out of the battle. No! Jongi, you're perfect. You're beautiful. You're best boy. What the fuck do I do? Do I use the orbital laser? Oh, he's weak to- Ah, nah. Nah. This...私の番だ。なめんなよ。プレゼントだ。かかってきなさい。How am I gonna? What am I gonna do here? Okay, you know what? We're going full on. 見せてやる。かかってきなさい。俺の番だ。We're not going full on because the clones didn't die. Never mind.We're giving them the Giga's swing. They're still fine! Oh! No! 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 Wait a minute! No!Calm down. Calm down, sir. I hope Saijima does not jump in. Yay, one down.
pretty good. Let's go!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  Yeah, it's the DLC. Cheat that! Come here! Come here, Saejima! Come here! Come here, you bald!眼帯の男だけでも厄介なのに、あのおっかなそうなのも来やがって。おい、みんな、二人で何してくるかわからねえ。I'm gonna die. やばかったら無理せず回復とか防御だぞ。OK 来てみろ。I think I need to heal her with the bleeding. Oh my god, Jongi also needs hold on. Oh, brother. OK, I thought this was gonna be an attack.Saejima's time. Oh god. Oh. The damage. What the fuck? Oh no. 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 Adachi. Let's do it.Why? Majima, calm down. No, Saejima, no! Oh, God. Saejima, you're too dangerous. I'm gonna die. I'm dead. I'm dead.I'm dead. I died. No, I'm alive. I survived. Okay. I survived. It's okay. Everything's fine. Here's Majima, bye. Yes. Nice. Oh, Jongi. Seeing Majima again and Saejima again all of a sudden and having to fight them and just, wow.Let me recompose myself. Let me drink some water. Yeah. 思ったより楽しませてくれるやないか。こっちも楽しませてもらってるよ。化け物だぞこいつら。ただのネズミとはちゃうな。もうお互い遠慮はいらんちゅうわけ。No, he's tall.今まで何か遠慮してくれてたってのそう。みんな聞いてたな。そう。こっちもそろそろ本気出していくぞ。Saejima, please, I'm begging you. I always loved you. Please. そこまでだ。喧嘩の続きは明日まで取っといてくれねえか、イジ。おい、もしかしてあいつが。ああ、荒川だ。おやさん。Not him now, please. I can't deal with this. 一、こちらは東条会六代目堂島会長だ。誰か。Wait a minute, I'm gonna cry. 東条会の六代目。6代目、あいつがうちにいた男で一番です。東条会荒川組春日一番堂島大吾だ。I'm gonna cry. そちらは真島五郎、そして西島大河。なに、 My mom's home. やっぱり味方やったんか。
大きにな、六代目。おかげでこの喧嘩不完全燃焼や。だから本番は明日だって言ったでしょう、真島のおじき。もう少し人の話を聞いていただかないと。おい、どうした、二人ともまたやるつもりなのか。あ、手出しはさせねえぞ、荒川。おお、大丈夫だ。俺も They are defending him. 石を打ったら死ねえよ。どうだかな。だったら俺らに信じさせてくれ。 They are protecting him. ああ、言葉を尽くさせてもらう。 They are protecting him. みんな入ってくれ、竜の間に。Yo, Daigo looks hot as hell. What the hell? 続きは今度やな。春日が一番。You also look hot as hell, sir. But I still don't like you. Sorry. Everybody knows that I hate you. Oh yeah, I'm super happy just that Jeongi joined my team. Wait, we still got more. I gotta go.座ってくれ、イチ。よかったら、そちらの皆さんも。Can I save? I gotta go. 失礼します。Shit.会長はじめ、真島も冴島もこちらのお三方は長いこと姿を隠していた。Right. 2年前のカムロ町産経作戦以来ずっとな。今この部屋にいることを知ってるのも俺とお前たちだけだ。カムロ町の産経作戦って、若が始めた浄化作戦でしたよね。ああ、お前も知ってるだろうが、あれが成功した陰には東条会の内部情報があった。知事になった正人にこの情報を漏らしていたって噂は聞いてるだろう。うん、情報を漏らしていたのはこの俺だ。六代目が何も言わねえとこ見ると何か裏があるんですよね。Why is he not speaking? あるんでしょう、六代目。おい、イジ。いいんだ、俺からきちんと話す。はい。荒川の親分は東条会を裏切ったわけじゃない。東条会の内部情報を漏らしたのは俺の了解を取った上でだった。は？俺が頼んで荒川さんには欲深い非情な裏切り者を演じてもらったんだ。そしてそれが結果的にお前を銃で撃たせることにもなってしまった。Right. 荒川の親分を責めるんじゃない。Does not make things better, though. I'm sorry. 説明はそれで終わりじゃないですよね。そこまで言ってくれたってことは、全部話してもらえると思っていいんですね、六代目。ここまで押しかけてこられちゃ、もう逃げられないからな。いいですよね、荒川さん。来た甲斐があったな、一番よ。ことの始まりは、マサトが青木亮として都知事にまでなった時だった。Right. あいつはカムロ町産経作戦で東条会を潰すための内部情報を荒川組によこすように言ってきた。もし断れば暴対法をどうにでも使って組が潰れるまで何度でも俺を逮捕させると脅しをかけてた。若が、おやっさんにそんなことを。ああ、そして俺が困っていたところに沢城が提案してきた。正人の要求を飲むことで
荒川組の存続に目こぼししてもらう取引をすべきとな。マサトに従えば組を追い込むような真似まではしないはずだと。サシルはマサトを俺よりも甘やかしちまうところがある。だが俺は即断しなかった。いや、できなかった。筋の通った話じゃねえからな。だからマサトから頼まれた話をありのまま六代目のお耳に入れることにした。もし俺がマサトの頼みを断ったとして、マサトはおそらく他の組に同じ脅しをかける。そしていずれは東条会の他の誰かが組織を裏切るはずだ。そいつを見過ごす気にはなれなかった。それにこちらの会長はマサトとは世代も近い。若い人間の考えることは若い人間に相談するのが正しいんじゃねえかって考えたんだ。実の親子の縁ってのは抜きにしてな。六代目もジジイ殺しやな。そのジジイの中にはお前も入っとるで、兄弟。もし登場会の情報を引き渡さなければ、荒川さんは何らかの難癖をつけられて逮捕されてたろう。暴対法は解釈の仕方次第でヤクザをどうにでもできる法律だ。結局政治家や警察の一部官僚が都合のいいように暴対法を使って極道を好きに動かせるのが現状なら、今の極道のあり方には何の価値もない。いずれ大門を掲げることはむしろ連中の奴隷であることの証ってことになる。東条会の大門が奴隷の証？ふん、言い過ぎたか。だが今の流れが行き着く先はそこだ。そして実際にそうやって刑務所に送られていた男がいたな。警察の嫌がらせに逆らった下っ端組員の使用者責任を問われて刑務所に行った男、それが近江連合若頭渡瀬勝。日本最大の極道組織を動かす事実上のトップだよ。明日出所し次第この近江連合本部へやってくる、right. その時を迎えるために今まで俺たちは姿を消してきた。So he's in it with you guys? 私の出所を待ってたって何をする気なんですか、あんたらは。まさか渡瀬っての襲うとでも言うのか。そんなことをして何になる。はい、確かに。じゃあ何を。日本の二大極道組織近江連合と東条会を解散させる。はあ、その届けを出すと渡瀬に宣言してもらう。はあ、解散宣言。近江と東条会が。渡瀬も俺と同じ考えを持っている。無所の中で心変わりさえしてなきゃな。解散って、そんな真似されたら現役の極道が黙ってねえんじゃ。ああ、明日はここで何が起きるか誰にもはっきりした予想は立ちゃしねえ。だから一人でも多くの味方がいるんだよ。それも絶対に信用できる味方だな。店がそう言ってなかったか、一番。あ、 Is this the end of the chapter? なるほど。昨夜はそれでおやっさんと話ができたってわけですか。たく、もう俺が手回すの待ってくれりゃスムーズにいったのに。俺の性格は知ってんだろう。待たせたおめえが悪いんだ。真島さんや西島さんとやり合っちまうなんて。話聞いた時はもう生きた心地がしませんでしたよ俺。他に失礼はなかったでしょうね。 Well… うるせえな、余計なお世話だ。おめえには関係ねえだろ。 Oops, my controller。 あ、とにかく今日はこれから渡瀬の頭が出所して本部に来ます。おやすさんも登場会のあの人たちもこの日のために長いこと耐え忍んできました。あとはもう手はず通りに動くだけなんで。手はず通りにか。これからやることがおやすさんの信じる正解だって言うんなら俺もそいつについてくさ。兄貴、今日これから起きることにおやすさんも命がけでやってきたんです。そして俺たちには今一人でも多くの味方が必要です。
兄貴。本当に力を貸してもらえますか？ I guess we have no choice. なんでそんなこと言ってんのか。もう俺の腹は決まってる。偉人町の仲間たちもやる気満々だ。どうせここまで来たんなら、しっかり祭りに参加するってな。Where's Jongi is short? そこまで乗り気で行ったわけじゃねえけど、一番が言うなら、俺らも付き合うだけさ。じゃあ、準備ができたらタクシーで本部にお越しください。Okay. 俺が出迎えしますんで、中にはすんなり入れます。それじゃあ、また後ほど。I think that's the end of the crazy boss fights, right? There is no more crazy bosses. Oi. Ichiban, if what Arakawa-san said is true, we should treat tomorrow like it could be our last. What? Are we going to the finale already? There's no way. Once we get to Omi HQ, there's no turning back? Huh? What do you mean? What do you mean? What do you mean there's no turning back? Oh my god.